À tous mes bien-aimés de Dieu, je vous salue tous dans le bon nom béni de Jésus. E mo rann gras a Die de tou mon ker, mon lam e mon lespri pou set privilez ki finn akord mwa se matin, pou et au milieu de nous, Seigneur. Merci Jésus pou propaz laparol ki vien de twa. Osi Jésus, partaz lagras di siel ki vien de twa, au nom béni de Jésus. Merci Père Saint fidèle. La parole de Dieu, c'est la nourriture de notre âme. Kom sak fwa mo fer referans. E azordi, seki mo pe retrouv mwa dan kelke verse de Levanzil, seki Die revel mwa, e ki mo pe aport sa se matin, touzour pou ledifikasion, e kom touzour, mo ti parl de ladoktrinn, e konsernan osi ladoktrinn di Kris. E se seki vien de Die. Kan souvan nou met an pratik tout le soz ki finn kontredir de Levanzil, me azordi, ena vremem ki aksepte laverite, me ena ki renie laverite. Kan vremem, e sirtou pou fin mond, ena vremem ki pres Levanzil par Lespri de Die, ena ki pres par lanvi, ena ki pres par lespri de kerel, e ena ki pres osi dan lasintete de Lespri. Me Levanzil de Die, se lir e konprandre e done osi enn bonn interpretasion de lalet. Kan Labib personelman, Die, li fer enn referans, li dir ke mes paroles ne monteraient pas vers moi sans faire ses effets, ni mem enn iota. Donk, ni enn pwin, ni enn virgil, ni enn trema, ni kwakeseswa ki finn ekri dan Labib, pa pou retourn ver Die san ki li pa fer se zefe sir later. Bon, kifer mo pe reflesi ar sela, parski se matin, kan mo pe dir laparol de Die, se kelke soz ki frap mwa. Parski azordi, poukwa ena dimoun ki pa finn krwar ki le sakrifis divin di Segner Zezi, se kiksoz ki vreman ki finn fer pou limanite tout antie, e kiksoz ki veni de Die di siel. Parski Kris est le temple de Dieu. Donk, Labib konfirm nou ke Dieu nous a visités dans son temple, que nous appelons le Fils de Dieu. Et pour nous, c'est le Fils de Dieu, mais pour Dieu, c'est le temple de Dieu. C'est en Christ en laquelle Dieu finn vizit nou pandan set zenerasion. Mo finn deza osi fer referans dan mo bann ansien clips ki mo finn fer, mo touzour fer referans. Parski bann verse kle ki finn et ekri, dimoun pa'nn pran kont. Par exanp, kan Labib dir nou, le Seigneur lui-même personnellement, je ferai mon entrée triomphale sur le dos d'une ânesse en Jérusalem. E sela finn et realize, nou finn trouv li an vreman. Eski nou pa finn pran kont ke Labib finn parl de set om, eski nou finn trouve le zour di ramo, kouma nou apele ankor, pe selebre ziska zordi, kan tou lemonn kriye, tom sur leur face pou kriye, Ozana, Ozana, ô Fils de Dieu qui est au-dessus de toi, qui est semblable à toi. Donk, se li le Kris. Kom osi dan kelke verse, kom mo ti dir lotrefwa, dan le verse, dan le psaume de David, ki a partaze osi David dan se vizion. Ils ont fait tirage au sort à mes vêtements. Ils ont partagé ma tunique. Et il a regardé vers ceux qui lui ont percé les côtés. Tousala mo ti fini dir, se zis pou fer bann referans de ki finn parle par le profet de la venue du Christ à sa crucifixion. Mintnan, seki res a fer pou nou mintnan, se lakonplisman de Labib, lakonplisman de Levanzil. Car Dieu n'est pas venu pour abolir, il est venu pour accomplir. Me kwa akonplir? Lakonplisman, seki nou a done ladoktrinn. E ladoktrinn, se enn komannman de zansien e pa enn komannman nouvo. Kan ou trouve li replike touzour, li rekomande osi dan Lansien Testaman tou seki Die finn demann nou. E le pli gran soz ki Die finn demann nou, se lamour. Demeurer dans l'amour. Dan Romin 12, Labib dir nou ke lamour swa san ipokrizi. Donk, enn lamour pou Die, se enn lamour vreman, pena lemo pou dir, pa kapav dekrir lamour de Die. Parski Die limem dir, je suis un Dieu jaloux. Vous êtes l'épouse, moi je suis l'époux. Seki Lekris finn dir limem. Imazinn ou seki Die ve dir nou. Qu'est-ce que c'est que la somme de l'amour? Me mintnan, Die apel nou deryer tout set soz pou ki nou arive a la konesans de tout se mister. Se ranpli de la konesans du bien et du mal, c'est rempli de la connaissance de la parole de Dieu. Que notre âme soit nourrie dans la parole selon l'évangile de Dieu. Ainsi nous glorifier Dieu d'un âme et d'un cœur pur, un esprit purifié dans la parole. Dieu nous a sanctifiés par sa parole. C'est pourquoi la Bible dit, hein, qui ont leur vision portent leur vision, qui ont leur songe apportent leur songe, mais qui ont ma parole apportent ma parole pleinement à l'Église. Donc, la parole, c'est pourquoi dans la Bible, il y a ceux qui prophétisent et prophétisent selon la parole de l'Évangile. E azordi, finn ena telman de mansonzer, azordi, finn ena bann profet ki pran nesans dan tout lezegliz. Se pourkwa ki mo fer mansion, mo dir qu'ils ont changé la grâce de Dieu en la grâce d'un secte. E se zegliz, pa ve dir ki mo pe kritike, non, me mo pe parl laverite, se kiksoz ki nou trouve. Si vreman ce qui était fait dans l'ancien, dans le passé, était vraiment bon, mais pourquoi Dieu finn revel nou dans le système œcuménique? Parski Dieu inn aport larevey, finn aport levanzil chez tout homme. Kan levanzil, se kelkesoz, se enn liv ki finn tradir dan tout lang, dan tout nasion, pena enn sel lang ki Labib pa et tradir mintnan. Ki ve dir Labib est gratuite pou tout om. Om e lafam, se pou tout dimoun. Azordi, si Labib est gratuite, se pourkwa nou regar bizin plonze dan Labib e seki nou dir, nou koz laverite selon levanzil de Dieu e laverite selon Labib e selon laparol de Dieu. Pourkwa mo parl inpe sur la profet e laprofesi? Kan nou gete azordi a kel pwin, seki Labib mem dir nou, mo fas lalektir parski mo pa kontan parl apepre pou ki, atansion, mo bizin akiz mwa mem, mo pe koz manti. Alor, mo fas lalektir dan Zeremi 23. Zeremi 23. E Zeremi 23, se enn liv ki vreman montre nou lavaler e laverite, laverite de laparol e lavaler. Donk, nou bizin konport nou avek laparol au milieu des assemblées des saints. Azordi, mo fas lalektir dan le liv de Zeremi 23. Alor, dan le liv, seki Labib montre nou, ena de profet ki profetiz e ki parl le panse de ler ker e ki parl sinpleman pou flat le paster, seki sont a latet de zegliz. E ki touzour kan zot pronons bann bel, bel parol e ki pou dir, "Vas-y, ale mont." Kan vreman pena okenn kolinn ki pou aret twa dan tou pa ki to pe fer de lavans, Dieu est avec toi, me non, se de mansonzer. Zot profetiz seki vinn de ler ker, zot profetiz de mansonz selon ler prop dezir e pou laflatri, selwi ki fer dimal a latet de lasanble, a latet de zegliz. E se pourkwa, azordi, si Dieu revel mwa a parle de sela, seki ve dir, li neseser ki nou konn laverite de levanzil a legliz. Alor donk, ne sois pas incrédule, seki Labib demann nou. Ne sois pas incrédule. Crois et obéir, lire, comprendre et partage ce qui est de la vérité et partage ce qui vient de Dieu. Zeremi 23, kan mo fas lalektir, mo pou explik zot inpe pli klerman seki Labib dir. Esey konprann, parski se pa mwa ki parle, se levanzil de Dieu, se labous de Dieu ki parle. E isi, pou koumanse, li koumans explik nou, li dir, "Malheur aux bergers qui détruisent et qui dispersent les troupeaux de mon pâturage, dit l'Éternel." Malheur aux bergers qui détruisent et qui dispersent mon troupeau. Le troupeau de Dieu, ce sont tous qui sont appelés par l'Esprit Saint, qui viennent accourir au nom du Christ, vers le lieu saint, vers les lieux du culte, vers l'assemblée et vers les églises. Mais maintenant, ce mensonger, ce berger aveugle qui dirige le peuple vers la perdition, regarde ce que la Bible dit pour eux. Il dit, "C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel Dieu d'Israël sur les bergers qui paissent mon peuple. Vous avez dispersé mes brebis Et vous les avez chassés, et vous n'avez pas pris soin. Et voici, je vous châtierai à cause de la méchanceté de vos actions. Alor, kan vreman se miltitid de zam ki finn rapros ver lasanble, ver lezegliz, ver le lie di kilt, ver legliz ekimenik, e tou sa finn pouse par Lespri Sin e ki Die finn vizit tou enn par enn. E azordi, kan Die brak le regar dan se lie, kan vreman ena plizier ki finn al laperdisiyon, ki vreman plizier ki finn disperse, e se troupo ki vreman ki finn malad, finn blese, e ki personn pa finn pran swin de se brebi de Die. Personn pa finn sers seki finn perdi, pa finn bann seli ki ete blese, pa finn nouri sel ki ete malad, e pa mem fortifie sel ki ete febli dan lezasanble, dan le lie sin. E isi, par kont, seki Labib dir, par kont, dan le verse, la, mo pran Zeremi 23, le verse 1er ziska verse 3. Mintnan, Labib dir dan le verse 3, « Je rassemblerai le reste de mes brebis. » Dieu rachera le brebis de la gueule du loup. Le jour viendra où un seul jour la vérité propagera, Dieu arrachera ses brebis de la gueule de ce loup qui peut dévorer le brebis du Seigneur à la tête des églises. Mintnan, pli ba, seki Labib dir, « Voici le jour vient, dit l'Éternel, où je susciterai David un jeune homme juste. Il régnera en roi et prospérera, il pratiquera la justice et l'équité dans le pays. » Isi, Labib parl nou lazistis, e set zistis e deza omilie de nou, sof lom, inn met Lesegner par deryer, inn dibout devan. Donk, seki e devan dan lezegliz, se lom, pena Lespri de Die. Mintnan, seki dir nou dan le pli ba, dan le verse 11, se kelke soz ki vreman il faut voir. Mintnan, Labib parl di profet, des prophètes et des sacrificateurs. Labib parl sur les faux prophètes surtout. Get kouma Labib dan le verse 9. Sur les prophètes, mon cœur est brisé au-dedans de moi. Tous mes os tremblent. Je suis comme un homme ivre et comme épris du vin à cause de l'Éternel, à cause de ses paroles saintes. Et car le pays est rempli d'adultère, et le pays est en deuil à cause de la malédiction, et la plaine du désert desséchée, et ils courent au mal. Et ils n'ont point de force pour que l'iniquité. Prophètes et sacrificateurs sont corrompus, même dans ma maison, et j'ai trouvé leur méchanceté. Voilà seki Labib dir nou. Zordi, kan nou pe dir, ils ont décontourné la grâce de Dieu en la grâce d'un secte, seki la nou trouve vremem. Il y a tout le mensonge. Napena okenn verite ki nou kapav dir, wi, vwala, se la, nou finn konpran e ki nou pe trouv kler. Konbien finn raprose dan lezasanble, dan lezegliz, e konbien ki finn ouv ler zavegleman, e konbien ki finn trouv larealite. Mem le paster ki omilie, Die dir, j'ai vu toute leur méchanceté. Napena personn ki konsakre zot vreman pou levanzil, kan mo dir personn, parski vreman, kan ou get tou sa bann ti legliz ki pe pouse dan tou lekwin kom bann sanpignon, e le paster pa kone kot sorti, pe vini alatet, pe dirize, me ler ou ekoute A a Z, mem sur linternet, mem latele, mem dan ninport kwa, an realite, anfas, ou pa tann laparol ki propaze. Tann sinpleman lespri de lom. C'était déjà comme ça dans le passé, mais aujourd'hui, il vient au nom du Christ pour pratiquer les mêmes œuvres mortes de la foi. Mais maintenant, regarde ce que la Bible dit dans plus bas. Dans le verset 11. Prophètes et sacrificateurs corrompus, même dans ma maison, j'ai trouvé leur méchanceté, dit l'Éternel. C'est pourquoi leur chemin sera glissant, ténébreux, et ils seront poussés et ils tomberont, quand je ferai venir sur eux le malheur, l'année où les châtiera, dit l'Éternel. Dans les prophètes de Samarie, j'ai vu leurs extravagances. Ils ont prophétisé par Baal. Ils ont égaré mon peuple d'Israël. Mais dans les prophètes de Jérusalem, j'ai vu les choses horribles. Ils sont adultères, ils méchants dans leurs mensonges, et ils fortifient leurs mains de méchanceté, afin qu'aucun ne revienne de sa méchanceté. Voilà. C'est pourquoi la Bible dit dans Matthieu 23, ils ont lié des fardeaux pesants, ils mettent sur les épaules des hommes, et quand ils ne veulent pas remuer de leurs doigts. Ils les appellent, ils les prennent pour loin de l'Éternel, et finalement, il y a des jours qui vraiment pas capables. C'est ça leur méchanceté, pour que tu pas capable sortir dans ce chemin ténébreux à laquelle zot finn introdir ou. Mais maintenant, si Dieu veut vous appeler à l'éclairage, à l'évangile de Dieu, si ce n'est que par sa parole et par la parole de l'évangile. Et plus bas ici dans le verset 16, regarde ce que la Bible dit à nous. Ainsi parle l'Éternel des armées, n'écoutez pas les paroles des prophètes qui vous prophétisent et ils vous entraînent à des choses de néant. Ils disent les visions de leur cœur et non celles qui viennent de la bouche de l'Éternel. Et ils disent à ceux qui méprisent l'Éternel, et dit, vous aurez la paix. Oui, à celui qui méprise l'Éternel, et toujours quand le prophète qui prophétise dans les assemblées, il prophétise dans la faveur du pasteur. Et celui qui fait du mal à l'église, il lui dit, fortifie-toi, Dieu est avec toi, il t'arrivera aucun malheur, prospérer dans tes... Pour eux, c'est des bonnes œuvres. Mais regarde ce que la Bible dit, la nudité que la Bible parle. Il dit, pour voir, pour écouter sa parole, qui prête l'oreille à sa parole et qui l'a entendue. Voici la tempête de l'Éternel, la fureur éclate, l'orage se précipite, et il fond sur la tête des méchants, et la colère de l'Éternel ne calmera pas. Et le jour où Dieu viendra, où Dieu arrachera ses brebis de la gueule du loup. Car Dieu, ce qu'il a dit, mes paroles ne monteraient pas vers moi sans faire ses effets. Et c'est ainsi la parole de Dieu qui peut prospérer, mais aujourd'hui, la parole de Dieu peut être étouffée par les mensonges. Et dans le verset 21, il dit, je n'ai pas envoyé ces prophètes, je n'ai pas les envoyé, je n'ai pas envoyé. Dieu amenn apoint enn profet pou vinn profetize a legliz, pou parl la vision de leur cœur. Dieu n'a pas envoyé ses prophètes. C'est pourquoi quand nous parlons de la doctrine, quand nous parlons la réalité, quand nous parlons ce que nous devons, la façon dont nous comporter à l'église et à l'assemblée des saints, ce que maintenant nous devons braquer nos regards, braquer nos regards dans l'évangile et dans la parole de Dieu pour donner une bonne interprétation de la Bible et de la parole. Et ensuite d'apporter l'éclairage à ceux qui sont dans les ténèbres. Les gens ki finn fouir du ténèbre pour approcher la lumière, car Dieu nous a appelés du ténèbre à la lumière. De la mort à la vie éternelle, du péché à louange. Faut imaginer bien cela. Dieu nous a appelés à la louange maintenant, pour louer Dieu, pour rendre grâce à Dieu, pour bénir Dieu et pour vivre dans la présence de Dieu, pour être un témoin de Dieu, pour être appelé enfant de Dieu. Qui est plus grand que cette grâce que Dieu veut nous faire, nous ? Mais aujourd'hui, engloutis par tout le mensonger, hein, c'est pourquoi la Bible dit, hein, je ne les ai point parlé. Ils ont prophétisé. S'ils avaient assisté à mon conseil, ils auraient dû faire entendre mes paroles à mon peuple. Celui ki finn asiz dans le conseil de l'Éternel, qui parle de l'Éternel, il devait parler le conseil de l'Éternel et la parole de l'Éternel. Donc, c'est la parole de Dieu, ce que nous entendons de l'Évangile, de la Bible, et ce qui vient du ciel. C'est la nourriture de notre âme. Maintenant, avec leurs extravagances, il y a de la méchanceté de leurs actions. Ne suis-je pas Dieu que de près ? Dit l'Éternel. Et ne suis-je pas aussi Dieu de loin ? Il dit, quelqu'un se tiendra-t-il dans le lieu caché sans que je le voie, dit l'Éternel. Ne remplirai-je pas moi les cieux et la terre, dit l'Éternel. J'ai entendu ceux qui disent et qui prophétisent, des prophètes, qui prophétisent en mon nom les mensonges et disaient, j'ai eu un songe, j'ai un songe. Jusqu'à quand ces prophètes veulent-ils prophétiser le mensonge, prophétisent la tromperie de leur cœur ? Et ils pensent faire oublier mon nom à mon peuple par les songes, que chacun d'eux raconte son songe, comme leur père a oublié mon nom pour Baal. Que le prophète qui a un songe raconte ce songe. Et celui qui a entendu ma parole rapporte fidèlement ma parole, comme je vous ai dit tout à l'heure. Celui qui a entendu ma parole rapporte avec fidélité ma parole. C'est pas ma parole, c'est la parole de Dieu, la parole de l'Évangile rapporte pleinement et richement à l'église, à l'assemblée et à les lieux du culte. Aujourd'hui, pour ceux qui prêchent, moi, ce que j'ai vu au milieu de leur méchanceté, pour eux, l'évangile, c'est le ventre. Bizin ranpli zot vant, bizin amenn bel lavi, bizin viv kom enn rwa, zot pran zot pou lerwa David ki finn et eleve de kwa ke se swa, finn amenn alatet de legliz, alatet de lasanble. Alor azordi, tele oper sinpleman ke de mirak. Ena kiksoz mesanste ki mo trouve ki prepare, mo pa le met lanfaz pou ki finalman mwa, mo pe melanz lapay e lefroman pou fer dipin. La nourriture de notre âme est la parole de Dieu. La Bible dit, pourquoi mélangez-vous la paille et le froment ? Quand Dieu nous a déjà donné le froment. Le froment, c'est qui est là dans la parole, dans la Bible. Quoi bon de mélanger les choses de ce monde, des mensongères ? Quoi tirer l'exemple en dehors de l'évangile, quand tout est là, avant la fondation du monde jusqu'au septième ciel ? Et vous voyez maintenant ce qui est écrit aussi là. Et dans le verset, voilà. 23, dans le verset 30. Dir, c'est pourquoi voici, dit l'Éternel, j'envoie vos prophètes et qui dérobent mes paroles l'un à l'autre. Voici, dit l'Éternel, j'envoie vos prophètes qui prennent leur propre parole et la donnent pour ma parole. Et voici, dit l'Éternel, j'envoie à ces prophètes qui prophétisent de songes faux et qui les racontent et qui égarent mon peuple par leurs mensonges et par leurs térémités. Je ne les ai point envoyés, je ne les ai point donné d'ordre, et ils ne sont d'aucune utilité à ce peuple, dit l'Éternel. Vwala seki Labib dir, zot pena okenn itilite. Dieu ne les a pas envoyés. Zot vini pou parl seki ena zot leker, pou koz de tout mensongère, pena nanye ki laverite, e pa krwar dan se zanr de profet ki pe profetize, ki pe pran zot pou enn et, e ki pe glorifie selwi ki pe fer dimal a latet de legliz. Mais voilà la persévérance, voilà la parole de Dieu. Car s'il nous est donné maintenant d'observer la parole de Dieu et de discerner toutes ces mensongères, c'est pourquoi la Bible dit : remplissez de la connaissance du bien et du mal. Soyez remplis de l'Esprit Saint, soyez remplis de la connaissance du bien et du mal. Donc, c'est soyez remplis de la parole de Dieu. Dieu nous sanctifie par sa parole. Sanctifiez-vous par la parole de Dieu. Même si vous entendez par parole, même si vous avez vu en écrit, dans n'importe quelle façon, mais retenez ce qui est bon. Éprouve-la de savoir s'il vient de Dieu. Labib dir nou, dan Matthieu 23, les scribes et les pharisiens hypocrites sont assis dans la chaire de Moïse. La chaire de Moïse qui représente le livre de la loi. Faites tout ce qu'il vous dit de faire, mais ne font pas ce qu'il fait. Pa fer seki zot fer. Faites tout ce qu'il dit de faire, mais faites attention. Pa fer tou seki zot dir ou fer. Car eux, ils lient les fardeaux pesants. Zot fer le joug du Seigneur, ki enn joug vreman lezer a porte. Zot fer sa vinn enn joug pezan, enn joug osi lour, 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 ki ou pa kapav porte, e zame zot pou soutenir ou, pou soulaz ou. Premierman, zot pou apel zot lwin de Leternel, sanse ou pa gagn drwa ouver labous, dir zot pe fer enn erer, ou pa gagn drwa parle pandan ki zot pe prese, zot pe koz manti, be kouma ou pou konn laverite? E kan zot fini prese, zot pa res divan pou kapav interoz zot, zot sove, zot ale, kan ena pou interoz zot, mama tou paster kit legliz sove, konbien paster kan mo poz zot kestion? Se pa par lorgey, hein? Parski mo trouve zot pe fer bann erer ki pa merite pou fer. Si Dieu nous a tirés de la boue du péché yer, kot nou ti ete, azordi nou pa vini o nom du Christ, nou fer mem, pratik le mem pese. C'est pourquoi ena boukou ki et a la perdition. C'est pourquoi ena ki pa demer dan laverite ki fer. Parski Labib dir, à faute de connaissance, mon peuple périt. Si le paster pena okenn konesans a dirize legliz, be ki konesans ki li pou partaz avek twa? C'est pourquoi Labib dir, un aveugle ne pourra jamais diriger un autre aveugle. Et vous, qui avez reçu l'onction de Dieu, qui êtes accourus vers Dieu par l'Esprit Saint, et ce même onction vous enseignera à l'égard de toutes choses. L'onction de Dieu, c'est la démonstration de l'évangile. C'est ça qu'appelle l'onction de Dieu. Pa pou les twa eloigne de la parole. Le discernement vient de la parole. C'est pourquoi la Bible dit, sondez les Écritures, sondez même les profondeurs de Dieu. Et quoi, les profondeurs de Dieu? Aujourd'hui, la science peut défier bon Dieu. Mais si toi qui as la connaissance de la parole de Dieu, te défier la science. C'est pourquoi aujourd'hui la Bible dit, hein, qu'est-ce que c'est que la paille aux côtés du froment? Qu'est-ce que c'est que la paille? Le froment, ce que Dieu nous a donné, c'est la parole de Dieu. C'est de nous nourrir dans la foi et dans la parole. Mais pourquoi nous nourrir, nous, tou bann kiksoz, bann esperans ki pa existe? Kouma sa apel, le profet ki finn mem tom o pie d'apot Paul e ki finn mont o setiem siel, e akoz de son esperans, li dir, Père, pardonne-leur car ils ne savent pas ce qu'ils font. Parski apot Paul, sete sa son boulo, son travay, avan ki Dieu sezi li sur le chemin de Damas. Li ti pe livre lezam a lamor, tou seki krwar an Kris, comme sera aussi dans le futur. Mais Dieu nous a tout montré à travers la parole. Mais nous, si nous décontournons de la parole, nous pourrons toujours aveugles. Un aveugle qui suit un aveugle. Et nous tous ensemble, nous serons précipités. Un de ces jours, nous serons précipités dans le récif et vers la mort. Pourquoi nous diriger vers la mort? Pourquoi? Dieu nous a appelés à la lumière, de la mort à la vie éternelle. Si tu veux avoir la vie éternelle, une seule chemin. Le chemin, c'est l'évangile, le chemin, c'est la Bible. Aujourd'hui, l'Ancien Testament finn parl, c'est pourquoi mo fer le récit avan ki mo rant dan Labib. Tou seki finn dir au nom du Christ, par David, par le prophète, tou seki nou lir dan liv profet, finn parl la venue du Christ, dont la façon il devait être livré à la mort. E tou sela finn pase, dimoun kone, dimoun asiste, me pa krwar. Ki ou pe serse pou krwar, ki ou pe atann pou krwar? Pense le jour de Noé. Kan Noé pe konstrir le bark sur la montagne, dan lavil, kot tou dimoun pe manze, pe bwar, pe amize. Tou dimoun dir, "Be Noé inn fou, li pe ranze." Non, Noé n'était pas fou. Dieu a révélé à Noé ki pou ena enn deliz. E prépar twa. E li obeir, li obeir a Dieu. Be se pourkwa dan la deliz, il y avait que Noé qui était avec lui qui finn et sove. Le res finn klak laport. Noé ouver laport, mais c'était trop tard. Ainsi est la Bible. Dieu nous appelle, le bateau est là. Le navire est là, qui veut nous porter vers le ciel. Ceci le transport. Nourris-toi dans la foi et dans la parole de Dieu. Nourris-toi dans la parole de Dieu. Pa ekout se mansonz ki bann-la propaze a sak zour. Se zis pou zot gin personel, pou ki to res devan zot e ki zot ena rol a zwe. Me laverite, fer atansion. Laverite vinn de Levanzil. Nou pa kapav et irelizie, nou bizin relizie dan lavi, nou bizin dan nou relizion, dan nou fami. Die inn apel nou pou viv kom imin, me pa kom de zanimo. Me rann a Die seki est a Die, rann a Sezar seki est a Sezar. Seki est a Die, rann enn kilt agreab a Die, me a Die vivan. Un Dieu qui a tout fait pour nous sauver, et un Dieu qui toujours maintenir sur ses promesses et qui ankor pe atann nou mont dan labark. Alors, aujourd'hui, si vous entendez sa voix, n'endurcissez pas vos cœurs. Sak fwa mo fer referans, li inportan. Li inportan parski mwa, mo res boukou letan, boukou letan andeor di Kris, kan mo finn tann laparol, kan mo konn laparol, sirtou selwi ki finn aport mwa laparol, e kan mwa mo trouv le frer Cizeron, personelman, kan li pe vinn partaz laparol. Sa, se enn gran temwagnaz. Lot zour, bizin rakonte seki mo frer Cizeron, seki mwa mo trouve. Be, paix à son âme. Azordi, mo pa'nn rebele. Mo ti rebele, mo pa'nn rebele, kifer? Kan mo'nn arive konpran ki ena enn verite ki odesi de tout soz. C'est Dieu. C'est Dieu. Et Lespri Sin qui m'a révélé cela. Et de ce jour, mwa, mo krwar, mo pa'nn abandonn Bondie. Non, pandan plizier aksion, mo'nn abandonn Bondie. Mais Dieu m'a toujours pardonné. Dieu était toujours à côté de moi et il est toujours à côté de moi jusqu'à ce que mo finn nouri dans la foi et dans la parole de Dieu. Mais maintenant, si mo pese, sa se a mo prop kont. Mais qui pourra nous séparer de l'amour du Christ ? Labib dir, aucune puissance ne pourra, aucune puissance ne pourra nous séparer de l'amour du Christ. Ni hauteur, ni profondeur, ni largeur, ni longueur, ni même une autre créature ne pourra nous séparer de l'amour du Christ. Enracinés dans la parole de Dieu, enracinés dans l'amour du Christ, rien ne pourra nous séparer de l'amour du Christ. Christ est vivant. C'est pourquoi il dit, l'homme ne vivra pas de pain seulement, vivra de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Aujourd'hui, le pain est gratuit. Comme au temps dans le désert, kan Die ti pe sem lamann du siel pou nouri son peuple dans le désert, li ti revolte. Dir se Faraon, li ti pe gagn laviann, ti pe gagn poul, ti pe gagn bon manze pou manze, be seki nou pe manze? Zot pe manz vomi, nepli kapav. Answit, Die, telman li bon, apel li Bondie, li ekout lom, li fer korbo partaz laviann. Korbo. Korbo partaz laviann, kan li al Labib ou trouv li. Zot manze ziska vomi rann par nene. Apel rasazie. Alor, azordi, nou pa pe manz korbo, nou pa pe manz seki Die fer donn nou, seki vinn de lamann du siel. Seki est de la parole de Dieu. Alor ki nou pe manze? Lanouritir korbo. Ce sont des corbeaux qui sont là et qui sont en train de vous nourrir. Ou pe digoute, ou pe gete, ou pe viv. e ou pe anpwazonn ou, e ou pe anpwazonn osi ou fami. Me si ou anvi libere de tou sela, petet ou kapav pe poz ou kestion, kouma ou pe dir, ok, ok, pa ek sa, rien ek sa, rien ek sa, lir Labib. Me demann Lesegner, Dieu, ouvre mon aveuglement, mon maître. Laisse-moi regarder ces merveilles que tu nous as données. Mo ena mo par dan le livre de vie. Aide-moi, Seigneur. Aide-moi à trouver la vérité qui vient de toi et qui vient du ciel à travers ta parole. Dieu ouvrira nos aveuglements et nous montrera. Dieu va nous guider comment lire la Bible. L'onction que vous avez reçue, cette même onction vous enseignera à l'égard de toutes choses. Vous n'avez besoin que personne pour vous enseigner la parole et les oracles de Dieu. L'onction lui-même vous enseignera à l'égard de toutes choses. Donc, saisissez cette chance. Implore le Seigneur. Ferme-toi dans le ténèbre, dans ta chambre, où tu veux. Avan ki to ouver to labous, au nom du Christ, Dieu pourvoit à tes besoins. Ali pa difisil ki Dieu ouver ton aveuglement. Et ce livre de vie en laquelle les anges veulent donner leur coup d'œil. Dieu nous a créés supérieurs des anges. On est supérieur des anges. Les anges qui a rébellé a été chassés du ciel. Mais nous, l'homme, Dieu nous a créés avec ses doigts. Les anges qui est égal à Dieu, qui ont droit à la vie éternelle, Dieu les a fait inférieurs de nous. Nous sommes supérieurs des anges. À quel point Dieu nous a aimés, à quel point Dieu nous a aimés. C'est cette sens que Dieu nous a aimés. Dieu kontan nou. E Dieu pe apel nou. E ou kone keske se ke Dieu? Ou anvi viv an pe? Arete trouble ou lavi. Arete tourbiyone avek le problem de tou sa. Crois en Dieu. Crois en Dieu, mais Dieu, c'est Dieu qui vient en Christ et qui nous a visités, et c'est Dieu qui est hier, aujourd'hui, éternellement pareil. C'est pourquoi Dieu dit, je suis à la porte de ton cœur, mon fils et moi. Fils qui dit, mon père et moi, on est à la porte de ton cœur, on frappe à la porte de ton cœur. Ouvre ton cœur. Mon père et moi souperons avec toi ce soir. C'est ça le culte agréable que nous devons rendre Dieu. Ouver nou leker. Kom selwi ki finn refiz aksepte le Kris, zot finn krisifie le Kris, me dan lantant, dan lespri ki zot pe atann le profet ki Dieu finn promete. Zot finn krisifie le vre Kris ki deve venir, e Kris ki a deza traverse par la krisifikasion, ki finn resisite, zot res atann pandan de siek e de siek. Zot pa ankor trouv ler profet, ki zot ramase. Me vwala, me vous aussi faites de même. Pa le krwar an Kris ki la, kom Kris krisifie, ki zot pe ramase dan zot leker, ki zot pe krwar kom Die, a ki zot pe ekoute, quel est ce mensonge sur laquelle zot pe inplant zot? La vérité, c'est là. Il n'y a aucune vérité en dehors de l'évangile. Aucune vérité, aucune vérité n'a pena en dehors de l'évangile. Exposant la vérité aux autres, si ce n'est que la vérité de l'évangile. Ainsi, ce sera un culte adorable à Dieu, exposant la parole de Dieu et la parole de l'évangile. Voici, mes frères et sœurs. Pena nanye extravagans, pena nanye a drwat e a gos, pena nanye pou profetize, fer sinema. Non, lir Labib, partaz laparol de Die. Asize kom enn vre fami sinser, manz enn ti bouse manze ansam. Ou gagn drwa bwar, Die n'a pa anpes ou dan kilt. Parski Labib mem dir, vos agape, il y avait tellement de désordre, apot Pol dir. Kan ena selwi ki deve manze, manze, bwar, kot ou fini sou, apre ou vinn dan lezegliz. Alor, kiski Labib ve dir? C'est ça le culte. Quand la Bible, Dieu a brisé le pain, c'était en soupant. Ceci est mon corps qui a été brisé pour vous. Et faites ceci en mémoire de moi. Maintenant, nou pena fer ti lakrwa, nou pena pou zet anba, pena fer ti boul met dan. Non, on mange au nom de Christ. Pena pou sakrifie, pena pou nanye. On boit au nom du Christ. Mange et boit dans le nom du Christ. C'est pourquoi la Bible dit à celui qui prend ce repas, qu'il le prend dignement. Dignement au nom du Christ. Et le repas de mon âme. Nou pa pran 10 liv, nou met akote la, pou nou dir nou pe lir Labib, nou pe obzerv Labib. Toutlong to lane, to'nn ris gro, gro fardo ki pa merit pou rise. Zordi, si Die ve te libere, kit to bann fardo. Se poukwa Labib dir, Moïse, ôte tes sandales, car ce lieu où tu es est un lieu saint. À toi aussi. Vends tout ce que vous avez. Apporte à ma maison. Éprouve-moi. Regarde si je n'ouvre pas les écluses du ciel pour vous. Vann tout ce que vous avez. Pa ou dibien, Bondie pa bizin ou dibien, gard ou dibien, gard ou rises. Tir tou bann move manier, ou lepese, lemove panse, lakourou, lamertim. Tout lemove zespri ki ena, out tou. Pirman, prostern twa devan Die, pirman, ek ker pir, Segner. Ot tou seki vien pa de twa, Segner. Revert mwa de la nouvel, revert mwa de lespri. Mo beni twa de tou mon nam e mon lespri, Segner, aksepte mwa tel ki mo ete, Papa. Ouv mon aveugleman, ansegn mwa tes préceptes, ta parole, ta parole de l'évangile. Sanctifie-moi par ta parole, mon Dieu. Car la parole de Dieu est la porte du ciel. La parole est la nourriture de notre âme. Rien d'autre que la parole qui va nous sauver. C'est pourquoi tout à l'heure, mo dir, le prophète qui était tombé à mort sous les pieds d'apôtre Paul, c'est Étienne. Étienne, sete bann kretien, ba, nou pe dir kretien, bann disip de Die ki pe servi Lesegner, servi Lekris. Apot Pol ki livre Etienne a lamor. E kan Etienne tom a se pie, li kontanp li de sa. Labib dir nou, li kontanp li de lamor d'Etienne. Me Etienne an espri ki monte o setiem siel e ki dize, "Père, pardonne-leur, car ils ne savent pas ce qu'ils ont fait." Quelle est notre espérance qu'Étienne a visitée pou li mepriz lamor? Quelle est cette espérance? Rentre toi aussi dans la parole de Dieu, tu verras ton espérance. Kan Die t'a, nou dir la paradi, sinpleman nou parl la paradi, me al vizit le paradi, a kel pwin Die a dekri a Labib. E demann nou, quelle est cette puissance qui nous sépare de l'amour du Christ? C'est pourquoi la Bible dit que la maison soit bâtie sur le roc. Le roc, c'est ça, le roc. Voilà le roc. Le fondement, la base est la parole de Dieu et la Bible. Tro de lektir est une fatigue pour le corps. Mwa, si ou get mwa, seki konsern Labib, mwa, tou sort kalite liv, tou. Tou seki ou panse. Koran, Gita, mo lir, mo kontan, mo kontan parski fer mwa vini trouv laverite. Me mo pa kraz enn pou elev lot, mo pa kritik personn. Me dan tou seki mo lir, mo trouve vreman kot laverite trouve. Mo dada ti enn gran pret, pret indou. Petet ti pe fer mwa lir pou mo kapav, mo pa kone, me Die a deside otreman. Li ti lir Labib, par kont, ti ena so Labib an Indi. Li ti enn intelektiel, ti for, wi. Labib dir, même les incrédules trouvent le besoin de la sonder, la parole de Dieu. Même les incrédules. Mais toi, ne sois pas incrédule. Crois seulement. Toi et ta famille sera sauvée. Mwa, mo trouv boukou, boukou de zam ki swiv mwa lor internet parfwa, mo sagrin. Dimann mwa, ki nou kapav fer, ki nou bizin fer? Mo pou aport twa ver enn lie kot pou al detrir twa? Non. Mo rapros twa dan enn lie kot toi et ta famille sera sauvée. Se lie, se Labib, se laparol. Ena gran, gran avoka, mazistra, dokter, boukou intelektiel, bann teolozien, boukou, boukou. Me regar brake andeor Labib. Pa brake selon laparol dan Labib. Me ou sagrin kot ou sa bann personalite la peris. Peris dans leur propre faute. C'est pourquoi la Bible dit, hein, il est facile à un chameau traverser dans le trou d'une aiguillon. Le trou d'une aiguillon, se pa trou zegwi, sa, hein, non. Dan bann gran laport Zerizalem, ena bann ti port. Set port apel legiyon. Alor, parfwa, pa bizin ouver bann gran port, ena bann samo ki pase kouma zot kargo. Fer enn samo travers dan trou d'une aiguillon, me li pa fasil fer enn ris rant dan le royaume des cieux. An kwa li ris? An kwa? Li intelektiel, li tou, li ena tou dan li. Me li pa spiritielman, li pa dwe spiritielman. E li pa et apele sa bann kalite dimoun la. Kom Lazar e lom ris. Lom ris ki ti ena tou, toutlong so lavi. Ler li trouv Lazar dan le royaume de son père, li dir, "Père, permet ki mo al ansegn mo bann fami, ki zot pa fer bann erer ki mwa mo'nn fer." Die dir li, "Ils ont Moïse et le prophète." Zot ena Moïse et le prophète, se pa twa ki bizin al anons zot. Donk, atansion. Attention à vous aussi. Car Dieu montre nous d'une façon à l'autre ke nou pou trouv laverite. Apre lamor, nou pa kapav rakont sa. Me nou trouv li, kelkefwa, il y a des trucs que Dieu nous a révélés, ki fer nou konpran. Mwa mem, kan mo lir Labib, Labib dir, il y a des corps poissons, il y a des corps célestes, il y a des corps terrestres, il y a des corps animaux. Alor la ki montre nou, il y a plusieurs corps et l'esprit est partagé. Il y a même la mer. La mer libérera ce qu'il a retenu pendant la venue du Christ. Même le tombeau éclatera. Nou pou trouve. Me, atansion, ena boukou parabol dan laparol de Dieu. Boukou kiksoz expoze an parabol. Parski ki fer an parabol? Labib dir nou, le royaume des cieux, il est comme un grain de sénévé dans une balle de foin. Sers li. Dan lagrin mouton, dan bal antidan, pou dir rod li. Sa royaume des cieux, al rod li. Al rod li parski fer lom kontan rod lokipasion. C'est pourquoi Dieu donne tout en parabole. Cherchez. Cherchez le royaume des cieux. Me li la, li devan twa. Cherchez. Rode, fer zefor. Dan ki lakaz ki pena Labib azordi? Dan ki lakaz ki nou kapav dir ki le nom du Bhagavad Gita pa prononse? E dan ki lakaz nou kapav dir ki le Koran pa prononse? Donk, se trwa kiksoz kle ki nou tou nou panse, nou trouve, nou lir, me serse, observe ki amenn nou ver Die. Parski nou ena liv de profet, epi nou ena lalwa, e nou ena lagras. Le liv de lalwa, ki vinn, le liv de profet ki vinn avan, e deziem, se le liv de lalwa. Se poukwa Labib dir selon lord de Melchisedek, sa enn lot long letid ankor pou mo parl lor la, enn lot kou nou kapav parle. Selon lord de Melchisedek. Se poukwa Kris est placé supérieur de cela. Mais qui est ce Melchisedek? Roi de paix, roi de Salem. Le prophète qui était là en premier, Moïse qui était là en deuxième, et maintenant l'accomplissement, c'est le Seigneur, le Christ. Le Torah, l'Ancien Testament. E kan mo pe dir, oh, Bhagavad Gita, le livre de la loi, la loi vient de Dieu, il n'y a aucune loi qui soit en dehors de Dieu. Al observe, gete si mo koz manti, vinn demanti mwa. Me lakonplisman, se Levanzil. Levanzil, se lakonplisman de lev de Die. Se lakonplisman de laparol de Die. Se lakonplisman de lev di Kris omilie de nou. Vreman, kan ou lir Labib, ou trouve vreman kan Die parl atraver nou, an Kris, e kan Kris parl limem a nou. Parski nou dir, je vous appellerai mes frères, la Kris ki parl. Me kan Die dir, je vous pardonne, se Die ki parl. Me fer atansion, nou pa melanz tout soz, parski Die, Kris limem, li pa finn apel li Die, ki fer? Parski le diab ki deve venir, parski Die dir, vous avez bâti un autel, c'est le lit, donc Dieu inn instale pour que vous vous prostituez. Pardon, c'est le lit de la prostitution. Pourquoi? C'est ça le lit de la prostitution, le grand temple de Salomon. Die inn ansegn nou fer le sakrifis pou ki nou pa egorz nou zanfan an sakrifis. Pa Die ki ena bezwin disan, se later ki ena bezwin disan pou prodwir. Li dir, malheur à toi, Caïn, tu as tué ton frère, mais la terre qui a ouvert sa bouche